Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí Arkanor pranasi maa boinainor murubbi hozorot, ulamaye keram ol, nojuwan bái bondú, beggún talibe elm ókkol, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Uçé ICC kuçor mazé zadde héçe Bormar government olla bisar dor. Eçé onotará dhoóñr ódde Mog bagiré. Toi Mog bagi híinoré onotará théngot loi góci. Mane, toi baade, cíkka loi oin fuó de thalor mazé fura de félai no faro. Kiyá? Tará yó pablik, añára yó pablik. Zaga híanoré añára yó kobza gorí, tará yó kobza gorí. Mogor híanoré furaré kobza goittó de age, uggún Bormar government e kobza goittó de. Toi ehón tará añáráre zulum goijjé buli hoóre, genocide goijjé buli hoóre, ICC kuçor mazé añára zaiyóre Bormar government olla bisar dide. Toi Bormar government e yián de no hoóto, hondilla, mani, ehón Mog koum ziín niki asé, añára taráre bazai dir héen goillé hosurit añára dinimikká no forirá. Iín koum, iíne manúic utaráre lob faile bazai de, etaráre lob faile bazai de, endilla no hobiya. Toi ICC kuçor mazé añára genocide goijjó, hénna proof ói giyói, ói giyói. Mogor lekin eçé hodukkún Mog koum hodukkún asé de híinoré ya añárattú ki gorá furón lager. No, añára zagar mazé e Borma koum iíne etaráre lagai diyóre giyói de. Kiyólla héen hoilé afosor mazé etará etará hoijjó ók, añára basi zaigói héen hobolla. Toi héndilla óile añára hók, añára loibar cómot mazé ar hodukkún zodi manúic zodi aiyóre de añára zodi attack gorgói héen hoilé oinno zonor hotá dóriyoré añára taráre yó ki gorí félaiyum, bad de félaiyum. Kiyólla héen hoilé añárar zaga mazé añárattú mori dóri luwa foribó. Toi héen gorí luwa no foredde, híyan mazé honó husúri nái to. Ehón añára ICC kuçe ki hoó, híyan loi boi táikkum. ICC kuçe faisala goríbo de ekkán. Bormar government olla añára genocide goijjé buli hoóre añára hína report di, bisar di, insáf di, tará hína check gorí hoóre baade goríbo. Ehón Bormar government e, Bormar government e bana genocide añárar goródde no, Bormar koumoré gorí félar fúañti fúañti. Kiyólla héen hoilé gañri uçé agor ói zagói héen hoiyóre. Kiyólla ítara óilde ki dictator, dictator óile tará mani, zibá niki mani ehón government asé, híba óilde ki maincór hollarottún úri dóri hon. Toi añára gorír ki? Gorír ki? Toi ehón yar agottún Arkanor mazé accíl de pablik ínin. E saidor ziín niki Bangladeshi manúic asé, íin loiyóre gom accílam de, toi añárattún kimot baijjé. Añára cúndor gorí tái faijjí. Ehón túra manúic, hétarar manúic eçáka asé diri. Hétara onotarar uddá naddiyóre ki gorí félar? Hái félar. Muksud ki añárar? Báfa sinta ki? Noóile añárattún Arkanor zominottún faida aníyore beca beci faida etaráre diya foribó. Añárar báiyaindóre hába foribó. Añárar báiyain torki óuk. Border añárálla bóli safe ói tákuk. Toi ehón añárálla border safe nái to. Añára ICC kuçe ki goríbo, ICC kuçe ki goríbo, ICC kuçe ki goríbo, héndilla hoóir. Añárar zominor malfottor añára hái no faillé mos añárar báiyaindé hók na. Añárar báiyain hoilé hone, ziíne niki ehón onotarar zaga di. Báiyain híni. Hétarare aní aní hábo. Toi hétara onotarattu de hái no faillé, hétara yó zetará niki hétara aní hábar hétara ekká gai félaibo. Toi yá Mog bagi aní hábar né, Mog bagir ekká gai diri. Toi yá onotará kerfar o kuça far Arkanor zominottún loiyóre aníyore yá amar rakó. Racon híni. Añárar Bangladecor báiyaindé hók. Hétara hái faillé hétara añárar góror mazé zaga dibo, baade uáno loibolla añárar ki goríbo? Moka yó gorí dibo. Hér ar ICC kuçor mazé za no foribó. Yá onotará de Bangladecor kemottu mazé mani keén hoilé hossó dóilla mikká óiye to. Eé? Kulor randa fari, ú doriyar fúañ mattú zeró um diyóre só fuçór de nihi. Eé? Yá ICC kuçor mazé duwa tinna manúic de feçé héçe uggúa anda faijjé. Toi yá onotará kemottu táiyore fú diyóre uçé só fuçór de nihi. Héndilla no. Yá Mog bagi ót faiyé de keén hoilé, e musolman iínoré, border iánoré añárálla safe rakíbolla óile, añárar maa boin uddú zodi zaiyóre héçe zodi diyaiccé goi hoilé añárálla safe tákibo de. Hétolla buli óre Mog bagir maa boin uddú aníyore Bangladecor ziín niki asé border mazé hítararé diba goi. Te tará utarar zodi beggún, mani beggún hái farer héndilla óile, te tará tuáñrare moka dibo naki tarare moka dibo? Te Mog bagire moka di diri. Te yá yó Mog bagi aníyore hábar de hín, añárar zominor mal añárattú aníyore añárar báiyaindóre diya foribó. Bebar gorá foribó. Dua háir gorí, beci cúkuriya gorí. Endilla maincór cúkuriyare aijja no báiyain. ARSA ze tarikor mazé ARSA foda óiye, e tarikor lóti endilla maincólla dua gorát así añára. Tóile ze zintú faro intú hár uggúa hár tokka Rohingya zati bái boinain de babe zindi saiba. Otónolla ki bálai ór, ki burai ór. Tóile yián te uggúa, yián te hotá kelif sibi dóilla. Ó, uggúa Bangladecór hodún hotá ar yá uggúa Saudi Arabor lombor uggúa tuille dahá zar. Diyan lal kelif di. Bangladecór mazé manúic ókkol 2000 ti dóri faile buli ór, refugee camp ottu manúic bar kúli giyé de ín óti, ager óti bar kúla asé de ín óti dórer buli ór, RAB e dórer buli ór, army. Ó Bangladecór hókumot de añárar Rohingyar bálai gorér buli hoór. Tóile etolla ítarare átiyar tátiyar diyaró de asé Arkanor mazé larái goríbolla fathái dibo holla Bangladecór hókumote. Eén lager uá. Añárar hísabor mazé endilla lager, buijjó né báiyain? Honó endilla tindilla dibo de honó uggúa, honó uggúa báiyain de endilla hoóite faro né. Ekkana hoói aiccó né báiyain? Hotá mangor falla, añáre gollot ór falla. Bangladecór hókumote Mog Bormare faile cúndor gorí gusól goré, sabon diyaró, kújjo faní diyaró, de asé cembu tembu diyaró, de asé gaa dúwai dibo. Gaa dúwai tuwai de, gaa ta dholi diyaró, de asé Mog bagire óiti, Mog Bormar militerire óiti, cúndor gorí luntingore óiti far gorái dibo. Tóile Arkanor meçir mazé Rohingya musolmanore jenosaid goijjé Mog Bormaye, otónnan hári loi, Rohingyar zaga, zobin, don sompotti, Rohingyar ijjot, somman, bekkín loi félaiye. Tóile hár loi félai baade, tóile hár loi félai baade Rohingya koumottí Bangladecór mazé mojbur ói aró foran basaitó daiya foijjé. Tóile Bangladecór hókumote Rohingya koumore Bormar hókumot loi aró honó deportation gorí aró honó cúndor gorí honó di faribó né? Tuáñra honó endilla dekótte honnán aijja 8 9 bosór, 10 bosór ói zar goi báiyain. Añára de endilla dibo de dahá dekí no farir. Añára da no dekír. Bangladecór hókumote, Bormar hókumote no loile, Rohingya refugee re no loile, Bangladecór hókumote zure sure sátiyo di faribo de yíano dahá no za. Tóile Bangladecór hókumote endilla yó di no farer en hoilé, zure sure gorí yó di no farer en hoilé, deportation gorí yó Bormar hókumote no lozar en hoilé, Bangladec loi aró hotábattiri gorí aró. Tóile ehá Rohingya koumor ze tará niki añárar otónore hári loiye, añárar don sompottire hári loiye, añárar maa boin, mozolum maa boin, añárar bái boin, ze tará niki kúni goijje, zor gorái di kún gorí, suri mari, guli mari, zena gorí mari félaiye, ínore añára, añárar bái boinaindor bodola loiyum hoiyé aró kessú Rohingyar fuainde átiyar dóijje de ínore Bangladecór hókumote de goni goni aró beggín dóri dóri aró ziyolot de dekír. Tóile endilla loi aró añárattú buzá za de Bangladecór hókumote, buijjó niya? Tóile Rohingyar uggúa átiyar dóre de, uggúa átiyaror guruf dekíle íbaré yó dóri féle, ARSAr fuain faliyo dóri féle, ARAr fuain faliyo dóri féle, Islami Mahazor fuain faliyo dóri féle, ARSOr fuain eggúnore no dóre. Tóile endilla loi aró buzá za de, ARSOr fuain ín loi aró tóile Arkanor mazé, tóile refugee campor Rohingya ókkol ínore Bangladecór mazé ziíne niki sára loiye ínore ki ARSOr fuain dóri aró ekku fáñti far gorái dibo de niki? ARSO ye Mog Bormar loi aró ki larái goríbo de né, ó Bangladec? Añára Bangladecór bicí cúkuriya gorí ni, Bangladecór bicí namó gorí, Bangladecór bicí cúkuriya gorí, dua háiro gorí tuáñralla añára. Buijjó niya? Montor sár mottú tuáñrar hál haliyó dahá za de ínolla buli, añárar fitta hóraf ói aró tuáñrar maa boinain dóri aró tuáñrar lota fota dóri aró añárattú ódukún horos uore gail diyani aibo yá Bangladecór hoiddé. Buijjó niya? Tuáñra añárar maa boinaindóre ijjot basaiyó dói, foran basaiyó dói. Tóile tuáñra foran basaiyó, ijjot basaiyó, ijjot basaiyó, foran basaiyó de maincóre Tuáñra zodi Bormar hókumot loi ar hotábattiri gorí ar zodi di no faró hoilé, Bormar hókumote no loi zar hoilé, tuáñra Bormar hókumotor fun lagai diyaré diba de niki? Ruáingaré Arkanor mazé fun diyaré diba de niki, naki Bangladecor hókumot tuáñra fun lagai diba? E añárattú yián hoitó mone hoór. Buijjó niya? Noóile Bangladecor añára beci cúkuriya gorí. Tuáñrar kessú kessú hodún ham loiyaré, hál loiyaré dahá zadde. Tuáñra Ruáinga koumoré diyó no faribá. Buijjó niya? Bormar hókumote no loi zaibo, tuáñrar funda hotá ín loiyaré, tuáñrar héça hotá, mela faindor hotá ín loi, tuáñraré aró Bormar hókumote Ruáingaré zon jenisaid goijjé, índila tuáñraré yó jenisaid goríbo Bormar hókumote edde Mog bagiye. Mog bagiré tuáñra to fun lagai dór. Mog bagiré hás gorí Bangladecor hókumot zibá Kossó Bazaror uore asó, íine tuáñra ziyán dór, fun lagai dór, tuáñrar beçi ain dór edde lagai dór, fán lager añárattú. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hotá hoór sóore ya aidar goi ya sar motto hoiyum buli hoi aró.